والحق تعالى يقول في الحديث القدسي كما صح عن نبينا صلى الله عليه وسلم أن ربنا يقول يا عبادي إنكم لن تبلغوا ضري فتضروني ولن تبلغوا نفعي فتنفعوني. Dan amalan kita dan amalan semua manusia sebagaimana dalam hadis qudsi Allah Ta'ala nyatakan, wahai hamba-hambaku, kalian tidak akan mampu mencapai kepada perbuatan yang bisa mencelakakan, mencederai aku dengan kemaksiatan kalian, dan juga kalian gak akan mampu melakukan amalan yang bisa menguntungkan Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan amalan kalian. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajul wahid minkum ma zada dhalika fi mulki syai'an. Wahai hamba-hambaku, seandainya semua kalian, semua umat, semua makhluk Allah Ta'ala, masing-masing mereka menjadi seperti orang yang paling bertakwa di alam semesta semuanya, maka itu sama sekali tidak menambah kekuasaan dan kerajaannya Allah, tidak menjadi bertambah dengan itu semua. فنحن الرابحون إذا جينا إلى بيته نصلي ونقيم فريضته ثم نعتكف في المسجد وفي طلب العلم حتى تطلع الشمس فتعود العوائد علينا والفوائد لنا وهو الغني عنا. Dan justru kita yang beruntung manakala kita datang ke masjid, kita sholat di masjid, kita i'tikaf di masjid, kita menuntut ilmu di masjid habis subuh sampai terbit matahari, kita yang menuai keuntungan pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan kebaikan-kebaikan ini. Narji' ila buyutina bi thawab hajj wa umrah tamma. Keuntungannya dari amalan itu semua, kita pulang ke rumah kita dengan masing-masing membawa pahala haji dan umrah yang sempurna. ونحصل من ثواب مجلس العلم أفضل من صلاة 1000 ركعة وعيادة 1000 مريض وتشييع 1000 جنازة. Dengan kita hadir di majelis ini, kita yang beruntung. Masing-masing pulang hadir majelis ilmu, pahalanya lebih baik daripada pahala salat sunnah 1000 rakaat digabungkan dengan pahala menjenguk 1000 orang sakit, digabungkan dengan pahala menghadiri 1000 jenazah. Alhamdulillah alladzi waffaqana wa nas'aluhu an yaqbalana. Alhamdulillah atas nikmat Allah memberikan taufik kepada kita untuk hadir, semoga Allah menerima kita apa adanya. Yaqulu anna an-nutqa bisyahadatain mithl an-nawah lin-nakhla wasyajara. Dikatakan bahwasanya mengucapkan dua kalimat syahadat itu seperti menanam benih. Jadi sebelum pohon tumbuh dan berbuah, maka itu benihnya itu adalah, nah ini contohnya dengan mengucapkan dua kalimat syahadat, itu menanam benih. Tambutu syajara kullaha min tilkal badra. Dengan benih tersebut, pohon keseluruhannya tumbuh dari benih. وتتفرع عروقها وتتشعب فروعها. Kemudian ketika pohon tumbuh, maka cabang-cabangnya akan menjadi mekar dan bertebaran ke sana sini dedaunannya. فكل حقائق الدين والإيمان يقوم على بذرة الشهادتين. Dan semua hakikat-hakikat agama dan hakikat iman tumbuh dari benih dua kalimat syahadat. والبذرة إذا بذرت في أرض طيبة وسقيت بماء طيب قويت وأثمرت الثمر الحسن. Dan benih apabila ditanam di tanah yang subur dan juga disiram dengan air yang murni, maka akan menghasilkan pohon yang indah dan buah yang manis. قال فغرس شجرة الدين ببذر الشهادتين في القلب الصالح وسقيها بماء العمل الصالح الواصل للقلب بالحضور بالعلم المعين على يد الملائكة المقربين وإمداد الأولياء ومجالس الصالحين تتفرع منها شعب الإيمان فيحصل ما أشار إليه. Dan begitu pula benih syahadatain apabila disirami dengan air yang murni, yakni dengan kehadiran di majelis ilmu, dia hadir majelis ilmu yang wajib dia hadiri, ilmu yang diwajibkan kepada Allah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka dari situ akan berbuah amalan-amalan keimanan yang dia lakukan. وغاية مرض الجسد أن يموت الإنسان وهو لابد أن يموت، ولكن غاية مرض القلب أن يذوق الهوان والعذاب ودخول النار.
Puncak daripada penyakit badan, ujung-ujungnya puncaknya adalah kematian, dan selesai sudah. Akan tetapi apabila hati, jiwa yang sakit, maka kematian tidak menyelesaikan itu semua. Dia akan mencicipi kehinaan di dunia dan siksa dari Allah Ta'ala di akhirat. ولا أحسن في مداواة القلوب من مجالسة أهل صفاء القلوب. Obat yang tidak ada obat yang lebih ampuh, yang lebih baik untuk ngobatin hati melebihi duduk dengan orang-orang solihin, orang-orang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang hatinya, batinnya telah suci. وحضور مجالس العلم والذكر. Dan obatnya juga hadir di majlis ilmu, hadir di majlis zikir, والتدبر للقرآن الكريم ومعانيه. dan merenungi tadabbur ayat Al-Quran dan kandungan maknanya. وكثرة الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم بالشوق والمحبة والتعظيم. Dan obat hati banyak bersolawat kepada Nabi Muhammad, tapi solawatnya dengan kerinduan dan kasmaran kepada Rasulullah dan pengagungan. وغاية مرض الجسد أن يموت الإنسان وهو لابد أن يموت، ولكن غاية مرض القلب أن يذوق الهوان والعذاب ودخول النار. Puncak daripada penyakit badan, ujung-ujungnya puncaknya adalah kematian, dan selesai sudah. Akan tetapi apabila hati, jiwa yang sakit, maka kematian tidak menyelesaikan itu semua. Dia akan mencicipi kehinaan di dunia dan siksa dari Allah Ta'ala di akhirat. ولا أحسن في مداواة القلوب من مجالسة أهل صفاء القلوب. Obat yang tidak ada obat yang lebih ampuh, yang lebih baik untuk ngobatin hati melebihi duduk dengan orang-orang solihin, orang-orang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang hatinya, batinnya telah suci. وحضور مجالس العلم والذكر. Dan obatnya juga hadir di majlis ilmu, hadir di majlis zikir, والتدبر للقرآن الكريم ومعانيه. dan merenungi tadabbur ayat Al-Quran dan kandungan maknanya. وكثرة الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم بالشوق والمحبة والتعظيم. Dan obat hati banyak bersolawat kepada Nabi Muhammad, tapi solawatnya dengan kerinduan dan kasmaran kepada Rasulullah dan pengagungan. وما كان لإنسان إنسانا بجسده ولا بماله ولا بمظهره. Manusia menjadi manusia bukan dengan jasad, bukan dengan fisik dan parasnya saja dia menjadi manusia. وإنما يكون الإنسان بما يرفعه من الحضيض النقصان إلى أوج أي معالي ورفعة العلا والإحسان. Akan tetapi menjadi insan yang seutuhnya itu dengan bebenah diri, hingga terangkat dirinya dari watak-watak perangai yang hina, yang penuh kekurangan, menuju puncak keluhuran budi pekerti dan kesucian batin. وما هذا الذي يرفعه؟ Dan apa gerangan yang bisa mengangkat derajat kemanusiaan itu? ما هو إلا العقل والدين وامتلاء القلب بالنور واليقين. Itu tidak ada lain melainkan dengan akal, dengan agama, dan hati dipenuhi dengan cahaya keimanan. وإلا كم من إنسان ما هو إنسان إلا في الصورة فقط. Kalau kagak, berapa banyak manusia, dia bukan insan, bukan manusia, kecuali cuma fisiknya aja yang seolah-olah nampak seperti manusia. وحقيقته دابة أو سبع أو كلب أو شيطان. Namun kalau dibuka hakikatnya orang tersebut, maka dari wataknya, dari perangainya itu bagaikan syaitan ataupun binatang buas atau bahkan seekor anjing. على حسب ما فيه من صفات هؤلاء. Tergantung dari hakikat sifat yang tertanam di dalam hatinya. فأحيي قلوبنا يا رب. Ya Allah, hidupkan hati kami semua ya Rabb. أحيي لنا الإيمان وقوه لنا يا رب. Hidupkan keimanan kami dan kuatkan dalam hati kami ya Rabb. وزدنا إيمان ويقين في كل لمحة ونفس. Dan tambahkan kami semua keimanan dan keyakinan di dalam setiap tarikan nafas kami. Gitu. فالأعمال الصالحة هدايا ومنن من الله علينا. Amal soleh itu adalah hadiah, anugerah dari Allah kepada hambanya. شرفنا بها وكرمنا. Allah memuliakan hambanya dan memuliakan kita dengan kebaikan tersebut. ولولا توفيقه ما قدرنا عليها. Kalau bukan taufik dari Allah, kita nggak bakalan mampu beramal soleh. قال فسبحان من لا يمكن شكر نعمته إلا بنعمته.
يعني توفيقك لشكر النعمة نعمة جديدة. Maha suci Allah yang mana nggak mungkin seseorang dapat mensyukuri nikmat Allah kecuali dengan nikmat yang lain, yakni ketika kita diberikan taufik untuk bersyukur kepada Allah, taufik tersebut adalah sebuah nikmat yang baru dari Allah yang wajib kita syukuri.